Ilo whaola ina I mātou ma le oti ma le whawhanonga. Mātou te tūlai e tau. Mātou te tūlai e testify that you are God. And there is none other. Le say se tusa ma oe le tua. Le tua apera ango. Le tua Isaako. Le tua Yakopo. Le paia o Israelu. Le tua paia. O le na whaia oe. Le na whaia au. E ala tua le vi inga le tua le nei tai au. Mātou te vi ia oe le tua. Hallelujah. Mātou te vi ia oe. Yesu e. Hallelujah. Mātou te vi ia oe. Mātou te vi ia oe. Yesu e. Yes, mātou te vi ia oe. Mātou te vi
te malosi. O te malosi. Fai o lau tau tinonga nai luma le tua le tai au le nei. Pole a lava le whaingatā, ma le whaingatā o me whatai ai. E se malosi pēa. E se malosi. Hallelujah. Nakasi kokoto kosikata. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Jesus. Jesus. Ola umana. Mafaya imeuma. Hallelujah. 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 Oite malosi bells. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Awete vai e tau le lofo le atua. Awete vai e tau le famaoni o le atua. Awete vai e tau le lei o le atua. Hallelujah. Woo! God, you are good. You are good Father. You are worthy to be praised. Oh, hallelujah. Lo yaile mamalo o le atua. Awete mata. Awete mata le tai au le nei. Olo yaile mamalo le atua. Grab hold of that. God is here. God wants to feel you. God, let us drink from your well. Let us drink from your well this morning, Tama. Yamato feinu mai. Ile vai a oe le atua. Olo yaile file mu. Olo yaile malolonga. Olo yaile alofa. Olo yaile manuia. Hallelujah. Let us drink from your well. Drink from your well. You are the blessings that we need. You, God, is the blessing. You are the blessing. We connected to you this morning. Olo yaile mamalu ole atua. Olo yaile mamalu. Pese to tuli, pese sa fai, pese tu lai, si se o lima, olo yaile mano le tua, olo yailo na nganga, e mana ole tua e fa manuia ya oi, e mana ole tua e fa tumu ya te oi, e mana ole tua e fa manuia lo wola le tai ole nei. Hallelujah.
ia ile mamalo le tua po e mata mai fo o e whaalongolongo mai le tai au nei. Whaatanga le ngango le tua e alatu to tono o lau whale, o lau tāwale, o lau whale whainga luenga. I so se mea iai, o lo iai le mana o le tua tai au le nei. Whaatanga le ngango le tua, whaatanga le ngango le tua tama. Fio a ele a fio lo wanganga pa ia. A fio mai le a fio lo wanganga pa ia. Tamai lungo lau whanau le nei tai au. Whai oe mea fau to tonu ia I mātou. Tamā whai oe mea fau le tai au le nei. Ia pēnana ngā wai atu o mātou loto ia te oe. Ngā wai atu o mātou loto I lau whatu le atua le tai au le nei. Hallelujah. Oh God, you're so good. You are good, good Father. You are good, good Father. Hallelujah. Hallelujah. Prophetai tama. Prophetai tama. Prophetai tama. Olo ia ile nganga pa ia le tua le tai au le nei. There's a spring of God's well in this place. Grab hold of that spring this morning. You don't want to go back. The same person that you came in this house this morning, you want to go back as a new person. Filled by the Holy Spirit of God. Hallelujah. Let that spring of your well, God, stir our hearts this morning. We love you. Whawhetai ta mā. Whawhetai anganga pa ia. O oe o le atua. O oe o le atua. O oe o lo mātou ta mā. Ava le ta mā lo whai. Ava le ta mā. Whawhetai alofa. Whawhetai alofa. Whawhetai manatu mai. Whawhetai manatu mai. Wa whai mātou matama whai ono Yesu Keriso. Wa whai mātou matangata moni o lo whinga ngalo le tua. Whawhetai. Whawhetai au mea sili wa e whaia. Whawhetai au wahavenga. Whawhetai le nei tai au. Ta mā ia tu mau atu pele vi inga ia te oe. Ia tu mau atu pele vi inga. It's a taua ia te oe. Yesu Keriso anganga pa ia. Whaau waulau maluenga. Wheta lai mai oe ai mātou le nei tai au. Whaonga ina o mātou tangata. Ia ngā tia le tangata. I lumo le tātaro Yesu. Ai angia ngia pele fuo le manu malo oe Yesu. Vi ia oe. Hallelujah. Hallelujah. I lo suafa Yesu. Amen. Amen. Woo. Ele leile atua. Wa falo uleo lo pes. E wha mahoni le atua. E yoi, taimi umalava. Haftai lava worship team. Tu mai pe ngai us kako pese pe a whaile. Kako offering. Tu mai otu. E sele le lei o le atua le tai te au na iai a. O le tai sanga nei lua afe lua sfulu. Au te leilo ia te oe. A o lua afe lua sfulu. O se tau sanga sili lea ia te a. O se tau sanga matua I o fia lava iai. O se tau sanga matua I whaia ele tua wahavenga. Ma whaia ele tua mea sirisili. O la utala na whaia ele tua le amatanga le tau sanga nei. O le atupu lo o la kerisiano. O le asupu foi lo healthy living. As you can see. Woohoo! O se whawhitai ai le tua. And I testify this morning. God has been so faithful to me this year. And 2020 is my year. Amen. I hope it's the same for you. God is good. You know, it's time if I pay. But I said no. Satan. Okay, lo le ke fa longo le mai la kala le fai lu mo le tua. Okay, le popole pole ale me ke kango fai. Wa e ke lalo vai. E ke lalo vai o ke soli pala o lalo vai. Ai manu malo pe alo wasua. Amen. Amen. God is good. Woo. Le le tua. Mai fot kulu mai.
Tato o mai le sivaenga, o le isivaenga e le sivaenga, o le isivaenga rau o la tapua i lungo le tua. O le tato fua i le, o le tato sulua ia. O sa ile atu le tua po le ase upu wha malos. Pea tu, wha alongo so fo ia isi upu, o le ase upu. O le mera mai le tua i lo loto, o le ola matau i le tua. O whai aku, ke le ilo po le ale ola matau le. Pa wha mai le tua, the fear of the Lord. Ai le ola matau i le tua. Pe kele mai lava pili, pe kele mai mea wha lave po le an me fai. E mua ave mea le tua. Amene. E mua ave mea le tua. Whai mai le salamo le se lau sutas. O le matau i le li. O le amatanga le o le poto. Ua iai le mawhau le lei. Amene. Ia te la tō uma o e whaia ia mea. E tu maulo na vi inga e whaavavau. So whai mai whata oto e iwa whai upo se fulu. O le matau i le li. O le amatanga le o le poto. Amene. Ia loa fo i le pa ia. O le ata mai lava lea. Amen. Oi, whatalo whatu tato ainga nei taia. O waloka excited lumo le tu. Whatalo whatu tato ainga. Whatalo whai tato ta mama tina. Tato whai fe au. Whawhitai tele, loto su mai le nei taia. Whatalo fo i ne tato wo. Tato ainga asi mai. Whatalo fo i o tato ainga. Pawha peo mata mai le nei taia. Whawhitai lava i le alii. Rona alofa malona wha maoni e tato aia. O upula lea na mai le tua whaatonu ma e le sewe mele na whai le tua lo loto. O le ola matau i le tua. Aia. O le ola matau i le tua. Mai a matau i le tua. I upuia na mai le e te ava i le tua. E te alofa i le tua. E te usita i le tua. E te tuu mea uma i lumo le tua. E te tali tonu wa iai i le tua. E te whaatua i le tua i mea uma. Pea iai le ata mai o le tua i ate i tātou. Na whamaila e peo na tātou māsani le tusi lea le malaki e tolu. Le whai upo e sefulu ma le sefulu ma le tasi. Mai avatu le sefulu wa i lumo le tua. O le whai upo e sefulu tasi le na whai mai o te o ise mea na mai au mai le tua. Pea ai ava i le tua. I le whai upo e sefulu ma le tasi. E pui e le tua lau oa. E pui e le tua lo ainga, e whaamalolo e le tua oi, e whaamanuia le tua ia te oi, e te le mativa se me tasi, amene? Hallelujah, malo lava. I want to say a testimony today. O le tautinonga le te fia whaia, o le vi inga o le tua le o le tangata. Na fasili, na whamailoa ia Pastor Sam, ia te o te saune host le asali nei. O latu whale whai atu le atua. O te le fia tautino se mena e whai masina le ntea. O te fia tautino se me te whai masina nei moa. O te le manao se me tuai. O te manao i mea fau. Amene. Pawhitai le anganga pa i o le atua. E soso ani mai. I vai aso na te anei. I think las whalai le vaso na tuai o mai vai aso le nei. Ese le lei o le atua. Ese le matauti o le atua. Ile se mea na o mai o le tua le mero le o le tithing ia. No fa tu le tua. A sauli tu pe o September. A sauli tu pe Jeremy tonu. O la wo mana tithing Jeremy le se mea ko tithing for kupele o kupele so angi. But for my le tua ya tia. This is my own revelation and this is how God deal with my heart. Whatever money that goes into your account, that's your income. That's where you tithe. And I was like, "Oi, okay." And I'm sure for the office, the tithing that I'm saying this before God, the tithing that I paid in the last 10 days is more than 1,000. So you calculate how much money that God gave me. And I want to testify about the faithfulness of the tua because if I'm only le tua. Ele mana ole tua te hofai te le mana se me kupul masinga leo ke mga se me kupul masinga ngei, and God has done it for me and I know he will do it for you. Ba e fa maoni ile tua ave me te tau ile tua. I am so blessed. Matua yo manuia te le mativa se me tasi
E o ulima, e o mea uma te whaia. Au se tau tino atu ia o e tae au nei. O se le whai atu o se mimita. O te whai ako ke mimika I lo te maha. Amen. So mai kako ashes whamulmole lava. Sa une ave lau foa I le nei tae au. Ave le mea wa whai ilo ele tua lo loto. Au e te manatu I au pili mo sesi mea manatu I le tua. Ia e ola matau I le tua o e ta pena e whai lau la fonga le nei tae au lau taifi o aso umalava. Su mai luma mai lau foa. Ko pes siva mai fia mai. Siva mai. Hallelujah. Whaftai, o mātou manuia o no oi. Mātou tu ina atu au whaamanuianga ia te oe te mā ia whaia lau whinga ngalo. Ia e whaamanuia I o mātou ainga, whaamanuia I ngā luenga, whaamanuia ia mātou whanau, whaamanuia I ato tupe, whaamanuia I o mātou wola leli ia tau masuasua mātou ipu. E iai fo I le loto appreciative ia I mātou, ma le loto whawhetai iau whaamanianga ta mā. Ia vi ia oe, ia whaamanuina oe, ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Ia. Tu atu lewa no le tasi amo one of my beautiful girls. Tau wilo e whaisanga testimony le nei tai au whaamanuia el tato ainga, ai le itu ua tu tunga ia Sam. Amen. Amen. God is good. And all the time. Ele leile tua. I te mi o malava. Talofa lava o lo ingoa o tawilo. O le mafuanga o tūlai atu nei tai au e tautino atu. Le alofa ma le anga le lei o le tua I lo uolanga. O te loa e te le lava. Au auna o le tua lo te talo moa umalo inga. O te tū atu nei, o te tali o tō te talo. O le tua lava tato tapua I ei, o le tua e tali te talo. Amen. Since o lafa Beretania, tawa o lava la usfa Samoa. Since April, I lost my job due to COVID. And since April, it gave me an opportunity to focus on my business full time. So for those of you who don't know, I own an e-commerce business. It is a Christian clothing line called The Story of Grace. And how I started this business, very, very powerful how God used me. I woke up one day, this is when I came back from New Zealand back in 2016, and I woke up one day and God said to me, you have a business. And now I don't have a degree in business. I don't have a design degree. God said to me, all you're going to use is the gifting that I gave to you. He gave me a heart and a willing heart to step out in faith and start this business. And last year, there was a prophecy over my life. The sister Vai prophesied. She said, your business is going to reach nations. She said that you're going to start seeing your bank account is going to be filled, and it's going to be, and then Pastor Joshua prophesied over my life. He said that there is artwork, and I have been trying. He said there's tiles, and I have been trying to connect the artwork. But he said, just trust in God. And when I trust in God, in due time, God is going to reveal the artwork. There was another prophetic word that I came up, and Pastor Joshua prophesied over me.
and he said that there is a cloud of God's glory over you. He said this year we're going to see the manifestation of God's glory over you. And I don't know if there's anyone here, there is a prophecy. We have been prophesying over you. And this is the year that God said every prophetic word is going to come to life. And I prophesy and decree and declare that every prophetic word that God has spoken over your life is going to come to pass by the end of the year. Do you believe? Do you believe that God is moving? There is a supernatural move. I see a big wave that is coming. There are angelic network all around. God has showed me. He said there is a line of a shield of angelic, huge angels that God is placing. It's a hot spot. It is a hot spot. And God is saying, and he revealed to me this angelic network that is shielding. And with the shield, there's a war of fire. And every time, the devil tries to come in, it gets burned by the fire. Amen. It says in Psalms, it says that 1,000 may fall at your side, 10,000 may die at your side, but you will never be touched. Amen. You will never be touched because God is with you. You are a child of God. Amen. And so I testify, God is, I looked at the statistics of my business. And we are reaching nations. We are reaching America. Our hotspot is America and Canada right now. Egypt, China. I have no idea who lives in Egypt and China. The only people I know live in New Zealand and Australia. But, God is reaching nations. All I have to do is step out in faith and walk. And I don't know who God is talking to tonight or to this Arvo. But God is saying to step out in faith. He is saying to step out in faith and he will do the rest. Amen. So praise God. I hope you'll all be blessed. Thank you so much for all the prayers. If you are praying for your children, to return, God is returning your children. There is a generation that God has arise. He said, I am training a generation to arise and shine. If you hear this calling in your heart, this is the call for you. God said you are called to announce. Amen. And you are called for such a time as this to announce the coming of Jesus. We are not going to miss the rapture. That is what we are seeking against. And God is going to move in your life. And I decree that every prophetic word that was spoken over your life come to pass in the name of Jesus. I decree and declare it. Amen. Amen, Pastor Sam. Follow. Yele mamalu. Siya to out in a town. Siya to out in a town.
tua le nei tau sumai sia wa lunga le tua. That was powerful. Shikara papa. The prophetic Oh, rapapa. words. Oh, yes. Oh. Hallelujah. Thank you, Jesus. There is a generation of people coming back to God. This message only the network of angels. Yes. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Say, my yes, it's that too from wife. It's from my matter. It is all from my again. It's from wife. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, rapapa. Wa'aluma menswao na oil. Shikara papa. Na la fa'au kupakul from wife. Yes. The new anointing, the new oil. Hallelujah. Yes. Jesus. I tell you. When I will last hour, we can look swell. That's a very swell. Or you fall for hallelujah. Hallelujah. When I will have made it to a fight. Yes. Oh. Amen. Yes. Sorry to us. Hallelujah. If you want to come now. Yes. Hallelujah. Oh. Oh. Oh, yeah.
Tato susule bu mai lale. Papirtani or pesile. Te mana o ia la tau o mai. A fa pe fo ia o ele nei mea. A we te popole. O lo tumu le tuspa ia I tala o le whaunga e lilingi atu. O isi taimi e tele mea e whatusa i le anganga o le atua. Whatusa le suau, whatusa le vai, whatusa le matangi, e whatusa le vaitafe, e whatusa i le ao, whatusa le puao. O le mea la le la whai, le nei tai au. O nisi o tau, o lo iai whanau o matutua. O lo iai fo I whanau, o lai te tau mawhai, ia sawa wali ala o le atua. O le tai au le nei e whai e le atua le wawenga mo oe. E te toi wa ailo a inga o toi poto poto. Te o wailau whanau o sauria, o la tau o la whai e le atua wawenga. O la tau lai la aiti whanau. O le aso le nei o la maka ai e le anganga pa ia. Maka I tātou le anganga pa ia le teime te whaola ina ai. Ai ele si maka la maka le atua. O le afio le anganga pa ia e pui pui oe malau whanau. Asa sa atu la le vai. Pa mole mole le tai au le nei. Pa pia mai lua lima. Sa atu na mo ini la ia mawhatalitali. O le avatu le atua le upu ia te olua. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Aula aula tu sa atu le vai lea. Thank you, Lord. By faith. Patu tua. E tali tonu. O le vai foi lea. O le vai o le wha mamaina. E le whai a mua mua ngai koe ngā wala au. Wala au whale. Anganga pa ia. Tu whatasi lima wha mole mole. Sa atu ia. Le mene ia. Oh ia. Le mamalu. Le tua. Ia lo mamalu le tua. Ia inga nei. O le mamalu le tua le o tatou wala au iai. Ia le mamalu le tua. Shone. Lisa. Ia le mamalu le tua I lunga lua inga. Ia le pui puinga I la tou. O te lia vailea. Talo o matu natu lo a inga le tua se sasa atu vai. Ia le mamalu. O le whapa manuyanga le tua. I lunga o lua. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lo ia le mamalu le tua. Le tua ia le wha manuyanga ia la tau. O tunatu ia le vai le taale nei. Aftai le tua. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Lord, ia le mamalu. Le tua. Lo ia foi fa malo longa le tua I le vai le. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tu fatasi o lima mai mai la. Te mana ia toi te talo I le tua so se mana o ngana iai. Talo le tua o fai le tua le babenga mo o le taimi nei. Pa manuia le tua ia tinale nei. La
la tau i lunga. E iei se siele I te lia ina Yesu Keriso e whai mau whaola. Ua whaola ina umai tātou. O la ofisili le vaenga lea, whamole mole la ofisili atu ia te o tau. Lea ngai whau mai, whamali atu, ele e se taimi tātou te tala noa ai. Au le tūlā le nei o te avea le nei awa noa. E fesili atu ai le fesili le nei, o le whaoltanga ia Yesu Keriso, o lou filifilinga lea e tuina atu oe atoa mo Yesu Keriso. E whai ei Yesu mali I mawhaolo lo o langa. E mawhai na tātou lo lotu ai I ei le sila sanga I lunga atu. O lo tautala I le fionga le tua. O le winga o lea vaenga masala ua malamalama I foi o tau manisio. Ua e tali tonu o le taimi e te tuina atu lo soifua mo Keriso. O le taimi le ua wha mangalo atoa o e le tua. Wa e salamo ua wha mangalo. O le taimi foi lea ia e mautinoa. Ua avatu e le tua le mea alofa o le whaoltanga o lona winga. Ua ia te oe le ola e whaavavau. A tupu la se mea po whea lava se mea tupu mai. Ua iai oe I le ola e whaavavau. Lea la ufisili atuai. Mole mole lava tila ia tau sunga le fau la vai atu ua tau mana o talia Yesu Keriso fai ma faola ua malama mai I want to pray for you. Is that okay? Do you want me to pray for salvation? Aftai. Ole Aftai tulava ya te o tau. O la ufaya le tatalo lea. O te lo o lewa na tau tatalo o te lo foi wa iloa o tau le afionga le tua. Au le nei tai au. O ila o usuma tua whawhine le wa ye I. O whai lato filifilinga e watu le ola mo Keriso Yesu. O lea la afaya le tatalo lea. O le tato ka lesi e whataitai uma mai ata tau le tatalo lea. Pa mole atu fo ia I la tau nei. Se I whai mai le tatalo lea whataitai mai. Yesu e ua o sau I o luma. O au o le tangata angsala. O te whato e se atu. Ua o salamo I le aso le nei. Wha mangalo mai au Yesu. Alofa mai a te ua whaila o filifilinga. Te tala atu lo nei o langa. Vala aulia o Yesu Keriso. A fio mai lo nei loto. Nofo tupu ai. Whai ai oe. Malii. Ma whaola. I lo o langa. Whawhitai le tua. Ua o talitonu, ua maa ua ngasala, e talia au, ua mangaloina umba, ua o maua lau whaolatanga, ma le ola e whaavavau. Soasoani mai, ina ia o malamalama atili a te oe, lau suafa Yesu. Amene. Se I vava ai mai, whawhetai tele a mo le tatalo. Whamanui atu le atua ia te o tau. O toi tala noa atili se tai. Tipati mai mo I la tau nei, whawhetai. Whawhetai ia I la tau couples, tau su mai, ia tau alala atu I lalo. Whawhetai lau sunga sa atui. Ua ova eo kausanga le vala au a al kamalo yang kapu al kamalo. Sorry Sam. Ya. Sumela sunga tato faila ungal tayal nei. Ya, vi ele tu nei nganga to tele u faula ina le nei yasu. Aftai. Hallelujah, Lord. Mana ia telele mamalu le tua.
Pena o ina I tātou le whāwai aso taluai. I le tāua o le ekalesia ai ola le supernatural o le atua. Na o ina I leo tātou whamai e apostolo e. O le ekalesia e muli le supernatural o le atua, o le ekalesia le whatumuina le nganga paia. O le mea langa maanga iai, ua whatumuina tātou o le nganga paia. Na saua leo le atua ia whaia ngai inga wha le atua. E ngarika kusafa whaia makamaka. Awa o le mea nā le wo o I tātou. Wo o tātou le teimi o le supernatural o le atua. Pei ona whamai le coronavirus, whamai o Forest Lake, o le hotspot le coronavirus. Pei no whamatala inga le mea mai le lotu le tai au, mua. O mako ki camp. Makalangone manesi fingenga. Ai pei ona whamai ki apolo e kia. Oua ki kango e kau e ki saumui Forest Lake. Ke walu fingenga kau ka o le ira o Forest Lake o le virus. A te o ta ane, fa mai le tu e te homai. E ui fo le amaka me le fal kingo, o ngo le fal nganga. E mo fal kingo ngo le fal nganga, fa pe o le hotspot Forest Lake o ngo le virus. E hotspot foi Forest Lake ile manno le tu. O le la ke la marka ya ngai, o nga ke ngofo le me o le vela ile le natural le tu supernatural le tu. O le mea ngā ka kou mainga loku, sau ke uilo, whailanga mori mau. O kai. Whaalofa pe sole, matau tia. Mea no whanga, lai ele whaunga le tua, lai ele mamalu le tua. Sau whare o peipia, whaia kulanga ia mori mau. Ka se makau kia. Ngo saule ngo ngofo lunga yo la le fa mai le ko ye ka ala kwa singi ro usure pesenga lo ye ka ma fa alu pe pesenga o lo ye le malu le tua ma lo le long o le ye le malu le tua le ka ngo le tua la poskolo ko sui a ko ka komea sui le nga pa ye le sui e au ma la poskolo sui le tua mea pa mata ina I tātou ma mata whai ona ke maka ma TV o mene ka o le hotspot. Saule nganga pa ia sui uma le po calamity service. Me uma asia langa kau ke le o whaia mea ngo kako o le kako whaia mea o langa vi ingo le kua. O uma kai mia kako whaia le maso le mea. Kau ngako o le maso le tua. Amen. For my lama tanga la o ngane ngako whaia whamai. And you shall receive power. For my e te maua le mana. O a whea ke maua le mana. Pe a whio mai le nganga paia. Aisea. A vei ka ko whaima. Mori mau ia ke riso. Ifea. Iosalema. Ukaia. Samaria. Palaulangi a ko. For my ola me mo e ka ko le you shall receive power. For my mo e ka ko le mana. Ke la langi le ka ko ke ngofoi. O la vesa ili manga ka ko le sa ili ka ko ke manga mo le mana ma le pule. Wa inge whainga malo ka ma whaia le se pule les. E o whaia inga ka ma whaia le se pule les. Ki ngā rawanga e sa o a inga e saua le se fia pule. Asia ranga le manga e pule. O na sa ili le pule. A fa mai le tua ia ka ko Christian o e o te lia le fa o tanga Yesu Kristo. Langa kaunga ka lia inga Yesu e ve mo fa o tanga. O nga maua le o le pule e ke le sa ilia e sau fa fo se ia oe. Ka ko ke le sa ili le mana e sau le mana. Mera nga ke le o ka mo fai fonga le o nga mera o kupu la lango ke le o inga e ga ko fa pe ka mo fai ava e fonga le fa sa o se mea la pe pelo ona ye mo le pule
Au kākou au Christiano. Man. Pa aila le pule le ngā avele tuai. Ia ke te wila. E le whailonga kausanga le kua. E le whailonga langu le kua. Peke pae, peke la poa, peke whai maso, pe le sau maso. E le whailonga kangaka le tua. Aleluia. Pēnga e ke siango ngā ngafi, a e whapewa avele uloko a komo le kua. Ngā waia o le mana. Aleluia. Ai mele fa mai la paso mai wa maka ko mai ele tu tangata. Me ko mai o le fa nau ngai ele val au nei kai ha. La ko fongo foi on fa pe. Ka kalo mo ka ko ainga mai o fa nau lai fonga le o lai fa foi o mai ko le kalesia. O nga wa ya o ele mana e ke fai ai ka maiki o mai lo. Wala va ka fa. O leo e tātou le mana. Whamai le kene se mō le ngaluenga mō mua. Whamai, you shall receive power. Whamai ke maua le mana. O ngā o mai le ngaluenga e lua. Whamai, wa maua e nātou le mana i le aso ai. Pentekoso. O ngā maka mai le ngaluenga e lua. E o mai le ngaluenga kolu. O la alavenga i oi le mana o le tua. O le kai aolange i kokalango i ngai le mea le supernatural power in action. Pole mana far supernatural. Mo ngaluenga far supernatural. Hallelujah. E eila le kalanga i le ngaluenga i tolu. O lo fia i le ngai kala. Tala i le wi, o i le kamaro pipili. O mai wasila mai ile ngaluenga nga tolu. Pa mai. Wa e fatasi Peteru mai Ioane ile malu. Ile aso. Le tu aso. E fai ele tatalo. Le tu la e iva lea. Ma ua va e fo ile tasi tangata. Ua pipili talu ino whanau mai. Ua tu ina ifo o ia. I lalo i aso fai soo, i le fai totoa. O le malu wai ngō, le mata ngō fie. O mai e ere ka māloa, fa mai na whanau mai le ta māloa. O ngā mai leos ka māloa le, fa ngofo le fai koko o le malu. Saur ka māloa le ngofo le fai koko o le malu. Ai fai kaura ngā luenga e fa mai. Fa su kau sanga ka māloa le. No nofo le mo mawhawhau, sole. Kano fai singa ka malo. Asoma a mai la ko ainga fasa fai. E aisi. Ngo mawhawhau le ka ko Samoa. Na tura fa Samoa. Kano fai ka malo. Ala sa ngo fo ye aisi. Ala fai kana. O ngalo no ka malo le fale. Ko sau le siaso. O la sau wana la ve ki ngā lo konga o ngā la ve ke le fai kala kanga ka yanga ia. A ele aso le ngau mai Ioane ma Peteru. O le aso le ngau mai Ioane Peteru. Whamai, ngau mai le Ioane Peteru. O whaku leo Peteru ka malo. Ki kilo mai. O la rai ki kilo ka malo e Ioane Peteru. Whakpa pēr ka malo. O la vaku e se kupe. O mai kumara fa pe kumara ba ko pe tolu skupe fa mai pe tolu kumara mai sorry e renga olo renga ario paula va mere ya kia o mere kia o ke va tu ya ti oi o fa pe kumara sole e fa mai ngai ya ki kilo ki oi are o ki kilo ku e fa mere so kupe mai mau a ko lo kai ki kilo ko ya oi mai Peteru. Ele ia kia o le mea ngā ke mga awai. A o le mea ne ia kia o ke mga o e vaku ia ki oe. Hallelujah. O mai Peteru o le mea ne ia tia o le mea ne ke mga awai. A o le mea ne ia tia o ke mga o e vaku ia ki oe le aso le ngai. O wha mai nao Peteru le suafa o Yesu Keriso
Fea? Mai le suafa o Yesu Keriso le Nasareta, tula ia i ngā halu. Ngō mawhawhau leo, la me o whao ngā i pe kelu ma ionga i Nasareta. Wa kanga whai, i le suafa o Yesu Keriso le mātou tupu ma la mātou arifa ora kulai. Ai wha mai le suafa o Yesu Keriso le Nasareta, tulai. O le mea wana inga whao ngā Nasareta i. O ngā nei loa e ka māloa. E pe telu ma ke, o le au iukaia. O langa wha mai la au iukaia le kuse ionga. E wha mai, e ese mele rei e mkupu mai whea. Nasareta. Mai e ese mele rei e mkupu mai Nasareta. Ai wha mai pe telu mai ane wha mai. I le suafa Yesu Keriso le Nasareta. O Nasareta le nu. E le fialo e sesi. Nasareta le nu e le fia haru e sesi. O la Nasareta le se ngu e a kalangoa kankai a Nasareta. E le fia kalangoa esa, langa lengi mele le kupu mai ai. Pa mai leo Peteru, i le suafa Yesu le Nasareta, tula i e lunga ue malolo. O le tae ao le nei, ngā ke ngofo mai ngā ewi ngā sau mai Red Banks, peke sau mai fea, a ngā fu ngā sau mai Nasareta. E Nasareta le ngu le fa mai ke mai sawe Yesu o ngā whakau ke malolo ai o ka ko umalawa o ka ko mai ka ko ke mai le ngu le mkanga. Te reo pewe ke ngofo kai au ngai o ngā ke pipili o mawhauwhaunga e ke pipili o manatu e ke pipili o amio ngā ke sau mai ngu le. O le mea ngā whao ngā e piran pe kelu mai ane le mele. Ina e tau e tangata. E ui ngā pipili, e ui ngā e le sa oroko, a le fo i ele Yesu e sao me Nasareta e whamalolo oe. Aleluia. O Yesu Keriso na Nasareta. Amen. Le ngū le fiaru isis. A leo a vema ngu e stupu mai ai le li. Wanga whangau Yesu i whea. Pekerema e ngā kupu mai whea. Nasareta. Le nu le ngā kupu mai ai le li. Wa koe whanga inga pe telu mai ane. Aise oi. Mai ane aise. Langa mangao pe telu mai ane. Whai loa i la uisala eru. E ui ko mga ku whakawā ia Nasareta. Arka māloa mai a Nasareta. Le ngā whaku inga ka lea. E roa peke ngofo mai i. Nei te alala mai nei te au. Mawhakia. Whāsu kau sanga o e saut whatsa. Whāsu kau sanga o ngai ke tātou te pipili o tātou manatu mo tātou mawhauwhaunga. Ngā whailoa i ate oe. Ngā saufo Yesu mai Nasareta. Ai lele mana ta māloa sau mai Nasareta. Whainga wha mālolo kakou. Hallelujah. Wha mālolo ina oe maa. I o tātou manatu. Langa e hoi kai me sasi e hoi au ia. Ngō mawhauwhaura o ka māloa sau mai Nasareta. Le ngam wha mālolo ngā. Amen. Ona whamai leo pe, whamai leo whai upunga e ono e pēri mi whamai. Ona tango leo o Peteru. O koso mai runga ka māloa. O re kele o ka me o whamai pēma o whakarangoa e lukparanga. O re kele o temi, whamai natu mai ele tua i au kai anga usa whai whamai. O re kele o kakou, kakou ka ngofi whonga le ngare. Waku e, pēra ngā kakou whoa i whonga le, awe whonga le ngare. Ma lei mo tato manatu ka ko mana fata ai a vis ka mana ska mai ska mai fali como vi e vis ka me vis ka ma ska mai ka ko isa me ya ko me fa ka cho fang fango leola uso la manatu fata a fa mai lo le tu la suia ka ko ke le kango le la fo yai ala ko kango ko so mai. O umar kai mire ngā lau tango ka wai eku iai, lai kango kukoso mai. Lai tango whati tū mai tangata. Langa lai ko kele i nākou, o la lawa i Nasareta. Lai mga au fio mai le mālo le tua, a langa lai ngā ka ko lafo iai. Mea ngā e lelei ke a kui ai, whangare anga lai whamatu spai e tauna tātou. E re vai ngare ngā whaika ko me i rako ka falsa. Wanga le vanga yo mai fai mea ai whanga le whanga ia. Tangata. O tele ala te mi whanga le. Ka ke kri a whanga le ngā hama tusupai e taunga ka ko whanga e. Fia ai. E matistiva.
Or kemi o ka koe, kemi ngai le tua. Kau ke leo ngai whawhanga. La aka ko whanga e o se o. A kau whawhanga mwhaku. Kau whawhanga mwhaku. Whawhanga whare kingo, koe whawhanga whare anganga. La ngawa ia ole mana. E o ke kari whianga i e o le mea ngā. O whawhanga o tangata, mātitiva. E peip, a koko e o ko whawhanga tangata whonga e lem o le siti. A ua ngā whawhanga o kāngaka, e ka ngofila e kasi i mai. La ngai fai kaulu kala le loko i ka marolea, fa mai e 5 afekaka na faola inga o ngor ko inga rea. Kai mi an koso mai ai fa mai le ngaluanga ngai fa mai e 5 afeka maloloa. Na faola inga rea so le nga o ngor ko ole fa testimonial ko inga rea. Ka ke le ko ola ngal fa fanga. Ala ka ko oya. Fa maloloa ma ka koso mai. Kau ke reo e ka koso i lalo, e ka koso mai. Au mai whaida, au anga leo mai anga ka ngaka ka ngofi ka koso i lalo. Ka ngofi ka kawai ka whainga le imea, rehai, koso mai am, koso mai am, koso mai am. Koso ai a Yesu. Mea nga e ka mole ka koe ka lesi, a whai aku lea po skolo, po skai, kai po se sirunga i, sau e mori mau se mea na whai e le tua i ako e, sau e mori mau. E ka ua le mori mau. Nga mori mau ko inga rea ri mawhika ka ngawhaura inga. O ngā ke ngofo inga amare, ke leo le mori mau ngai e koe, e ke lo whanga inga, e ri mawhika ka le whakarikali lau. Whawhi e mori mau e kaka lea. E kanga whaikau, whamai, e li mawhika tangata nga whaula inga lea so lea, o le mari mau e ka malo pipili. Mea langa, wai le mori mau ake. Oh, le mori mau a te wilo. Le mori mau a peip. O le mori mau ruwa enga lea, ana whaikai ki Apollo. Aisea, langa lawa alaku le mori mau whakuai oe, whakuai au, whakuai lea, o ngai alu lea, karango e kakale whawhawai le mori mau a te wilo mawhai. Ke ora, o ngak whamakala ku ngai oe, anga whakuku me isi kaka ngai ilonga ruenga. Mea langa, o nea le me whai e le tua i ati oe le susa. Halu le whainga luenga, mori mau le mamalu o le tua. Amen. Langa e halu ke mori mau, oi o wai ka whiolai. O rea ke mori mau kua, ala lawe ka sei mai ka tanga mai leri. Mea langa, ka ua ke le mori mau. Mori mau le mana o le tua nganga sui ai oe. Langa ka ko le mori mau. E ngaka ai ngana mangu o le kua. Au le taimi lava te moni, e selo fia me kaka moni mau oi. Ka ke mika fo ngal, ke mika la fe feke fo ngal, ke feke ka me feke yo kambas. Le hai ka ke mika fo ngal, o ngole le lei o le tu. Ka feke fo ngal le lei o le tu pe soli. Yo ala ka ke lo ka ka, angale ai le tu e le mo so to luo. Imagine fongale, ai la kulu mo mau ngal ka fongale fakone, le ka lo 5 nei, pe la kutanis fa pe, angale ai la kuo. Yo ala wa ka mo read wangale ai la kuo. Ele mo wa el mengi. Ring. Ta ua le mori mau. Mori mau langa ke rei loa. O ngā wasa pena e le tua tangata. E o mai le malo le lona malo. O no lau mori mau. Hallelujah. Whamai ngā mori mau ka malo lea. Ngā mai ngā le umanga koso mai lunga pe. Ke lunga i ane ka malo lea. Sau ai mane mana o le tua. Whamai le mare kumai whai kaure whai upunga e varu. Whamai e reisa vari whamai le ko inga. Whamai sa vari whapea. E hei, whamai ngos hoso. Whamai ngos hoso ko inga. Ora ngoa ngā oso. O whakuli ma koa inga, o lele winga re, whangaranga, o ki kanga fuafuanga po la pe, nanga, i ngai ngoa ke wama, i ka ngoa, i ele rei.
Laki kilo man makuainga no TV. O fai ngoinga o makainga o le di kawan makuainga oso. Ele oso la e oso vale. Ele oso vale la. Ai fa mai lo kama. Me lua winga o le ngoanga. Me ka koinga ele makiva. O le oso. Longa lua. Langa le oso nga. O me oso ko inga. E oso inga ka ofinga ka. E on ko fo ima I le kupai lalo ka kupai lalo ale paka. E le kupai lunga me le kupai lalo. O me oso le ko inga va ko longa te fua longa kali. Va ko fa oso ngo fo por ka o me ko oso mai sisi. O le mela nga le ungo oso. Ai ka ko le kala ngora nga oso. O le ka kala le oso pili. O le oso nga le oso le mapainga. A le oso le ka kala le oso pili. Ora fa mai kuspai fa mai. O nga oso le pili. Keilo, o nga oso pili fa mai le o ka sanga le ko ko e pisi ka sanga oso fa ngali. Ke ia wa uma luas fe luas fu. O fe walu ye. A fa mai no le tu me, o ka sanga ngai, o la maka ngai oso lungo yo popu ngatia mo maftianga. O ame ka fio fingo o fa su ka sanga, o ka ngai fa kulo lava. Kulo lava. Ngara o fa pe nganga fa kinga ulu le sika nga yawe, o ka sanga ngai la oso lungo ka fa kulo lava. E ka ngai oso lungo ma ka ngai koso. A fa kulo lava chau. Kai me na lief me wa liep ko ingo me wa fia ko ingo fa malolo me longa mai fa su ko sanga. Ba yo oso le ko ingo me savali. Oso me savali. E la ku ko ingo ko mal mal fe fon kalo. A o mo ko sa lo ko malo. Me na nga fa me di ma fe ka. O me na le malo su ka fo ka ko malolo. A ko fa inga ko fon kalo. A wona ku ri me nga ko rua. O le va sa sale la sa ngai. E fa ma ka ko fon kalo. I le valu ka yao. Aleluia. Pese meang me dele I me da apostolo me. Ka nga makanga fai ka ko prayer meeting, a makaka prayer meeting le valur ka yao, ali makanga ka ko service, ka ko mai mala au for fai ya almu mo ko so mo muria. Se inga ko ki atua. Ai mai uma. Especially ka ma langa fai ka ko I fa mai. Nga mai pita mai ona mai e o ka kalo. A be woi ka fiola e oki a ko me ma ko nga fa vinga e vai se va nga as fa audio pale ai a ma ko me fa fo kalo pa amene pe mo res fa nga ma singa so ma ko ngo fo I Cooper Street o taita ma ko ngo fo me sa fo ma Helen ja. Dan fai la marenga moi ko farkava. Lo ke moi no poco le pico no marangi no poco le longa con mami. E a se fa nga sa ma ko fal. Era makka ho ko malo fi ke le tu. A makka mal ke me ma era fa lo fon ko fa yo ke pasta. O fa ke mo a makka fon ka lo ke malo li mami ke. O ko nga fon ka lo nga fa kama. O la fa per lo ko la speaking tongues ai lo le la mo. Io ko ya la fo ko ma ro ka ya fa lo. Amen. O mai ti ko tu spa fa mai. Ma koso mai lunga pe te lu ko ma lo le. Malolo o ngalu le ko ma lo le alu permiti. O ka fiola e. Hallelujah. Ke lo le I kaule mo ka ko fo ngai fa pe o le fa la inga le malo le tu. I pi mai I me fa le tu. Sau I fon kalo. Sau I maftanga. Sau le lo. Onga ma ko wore camp. Ja. Fa lo le makofi. Ka fu ma kofi. O la kunga le fika mai. O pe o ku le uma kama le fa fie fonga le fi mai. Ma le merenga mu le fi.
O kula o whaku ia righteousness le finga o masi, ma soui le finga lima me se whaku. Vai, o le mera o le whawhie. Se ilonga la pipi whakasi. Kua ola. E whapenga fo leo langa whakerisiano. Ai kaunga ewe ese whawhie, o pēr whawhie. Ai ewe se oe mai aingo le tua, kurou, o pē oe. Turou le upato ia te au. O whakule ka me ki whapea leo langa whakerisiano. O ni a whapea ke pio ringa se afi. E mana o mi e whawhie o na kongeki ku whakasi, o maingo mai whakasi. Wa kai mira ve ese e pē ai. Tau whananga ko mai whapenga, ko mai whiwhi o mai le. Mwhale o le atua, ko mai ngā luanga le ko mai whiwhi kala. O ko kele usikanga, o lau a play me o le kere whialu le loko, fia ngofo numo TV, nga le fwe live me kako. A ua ke ngofo le whale o le live. E sau I. Hallelujah. E sau I e kangosi se koso mai oe. Hallelujah. Wa e whai kaur kala le whamai. Wha suko sanga, mai ska malo wha ngofo I whafo. E rea mai e kongo wharisa, e wha ngofo I whafo. Ngofo le pā. Kusala, o lau e ele ka malo le me, kaunga I ele longa malo longa. Asunga la, gola ngofo I kua ko le me, ele malo longa le tua, me ele malo le tua. Pe ngofo mai leo la aposko le whamai. O le me ne ka ko ki whainga sa whamai. Ko kele I o ka ngakala I whafo le pā. Mga o mia oe. Hallelujah. Pea ngā ki whawhika, me tuspai mai o maue o taule mana ea. Pea saule anga pa ia, ea, e mori mau ai. O le mana ngai mai a kākou, ere se manga whonga ki alo e ki show. Swafa Yesu, pa u, le hei. O langa pa u ka ngakau le mana o le tu, al pa u ngā, e lako ele kala leo le tu, e lako ele, lea, e mori mau. Amen. Hallelujah. O ila u whatu muina le anganga ni tae. Hallelujah. Thank you, Jesus. O ese le mere la o e kako loko. Le lotu le tua. Le ngal kako e kalesia, a le kalesia hawa o le tua. O le la hotspot mea. O la ave vela le mea ono le glory le ono le mamalu le tua. O la le fa pe ki Apollo yo le fa vela mai forest lake. Ile virus le sau. Ai le lo. Ai sau le virus la. Ala ma mafa me lunga le mamalu le tua me ka ko. Hallelujah Jesus. Ia ve o em hotspot. Ia ve o em hotspot le tua. Ia veo e matangata, o rea ke alu ni menga ke alu whenga luenga ke alu lea, onga po whela wale me ke alu ai. A la la vai ho, o ile ngā pa i o lea tuare ke mua le sa. Hallelujah. Aso umalawa o tatou wolanga, po whela wale me kako ke o ai. A la la ke ve vela le ngā pa i o lea tua, ke ve vela le mamalu o lea tua. Mea la ngā lenga kakalo pei whamai pepi kakalo ki le kua mai, o ke le manga o se mea ngori maua ni masinga, o ke ala ngai mafu, o ke manga o se mea fau. O uma kai minga kako ai miki mafuai, kako ai miki fau. A Paulo. Mamalu o le tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Me fasu tau sanga o sausta malo o le fasa. A le aso no mai ei pe te lu mai ane o te talo. O le aso foi lea. Ma koso mai ei sto ina le mai luma. Ma fatu mai ei. O na alu le premiti. E lakul premiti. E manu malo i nganga li mafe. Hallelujah. Ono lana mori mau. E ka ua le mori mau. Le la o ka ko le si teaching le la o ka ko un mere le witness. Mori mau. Ta la. Ka ke le ola ka la i ka ko mala malama fa pe nga o ilo fialo ti we malama tu spa ia we lo me uma we lo o en kar papa. La nga wakula ma monga ma ko fale. Kala ia ku ngai o ka sengi lo ma monga a fa melo ka ma o nga ka ngar papa ko e kalesia. Mai o mose, mai o mose foi re kai ngal papa. O uma kai minga. Mga o ka firma ai tanga tele mamalu le tua. Ala ko kala ai alo vai e kwa ki kilo ko per me fa mai apostolo mai ke la ko la kalo le nga pa ia fa sino mai se upu fana malama e winga le tanga talea.
o ngā whai akule o le ngā pa ia ati o le ka marenga, o ele mainga e ki ngaro ngā kua le kukau makau. O ngai mori maule o le whamai le tua ia tia whamai, o ngai ki ngaro i kua le tua tamatau, kua le ka mara whamai, oi, whawhenga i loa, maluka ngō mara uko lua. Le ai, e luka ngō mara hanga pa ia. O le koe ngā mea ngā le laho ai kākou. O tātou I taimina o le mana o le tua, o le anga ioi le mana o le tua. E kia le kālai, a le kia luma le mana o le tua. Hallelujah. Max, le whaianga ma le whaunga ngā watu I ati oi le tua le vason tēnei, ke le karangoa ngā upu kia le whai, a le whai o ma le mana o le tua. Langa whamai a le paulo whamai o kākou, e le ngā upu, malo le tua le ngā upu, a o le mana o le ngā paia. Hallelujah. Hallelujah. Tai au le nei a whapea o ngai ke, I want to pray for ka haka I e mana oe ta lai ma le mana o le tua. Hallelujah. Tato koe whaatino le vaiaso le nei. Hallelujah, Jesus. A whapea o le te I te lala mane tai au le nei, a whapea o ngai ke mana o mia. Hallelujah. A e mori mau, o ngai mori mau e mana nganga pa I o le tua. Hallelujah. Ma ka kalo mo kako. E o foi ka ika ia. Hallelujah. Te mana foi a wi a war ke mori mau. E o fa ke le ngia upu. Hallelujah, Jesus. E ngar fa ia tu la le tua. O le ase me e mana o mia le ainga po le auso po le tufine. Hallelujah, Jesus. O mai peipu tai au ne mo le vai, o le vai ai pei. O me Pe o fa fine le ngalu e ku vai. O la ku finge la ku ku vai. Mo mafkianga mo popoanga. Ala sa fa I merka malo e ngol vai. Ala ko alo si finge malonga le lo. Kasi ale upo Yesu Kristo sui ya ko le mea. Ko nga mea fo nga le manga o se. Pa yoso. Kasi ale upo sui ya ko le mea. Ono le musmusunga le nga pa ia. Hallelujah. Lango ka ko ese ka ko mori mau. Ele ku kusal mori mau masi mafanga mau ka ko ese uma ko mori mau. Al koe ngā mori maulo ke mga oi, mori mau whale. Mga honga le ko ngā o la manau na inga le lolo to, inga ia mori mau ma le mana. Hallelujah. Ka ko... Te kula o te inge pefi e saua le. E o ngā mana o le tua, hallelujah. Tatou tutu lai mai. Hallelujah, Jesus. Oh, rabashoko koramashika papa. Araboshe ke pepe. Oh, ramashoko koromoshika papa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Mato fio malimau malimana. Hallelujah, Lord. Oh, rababa shika ramasanda. Aramoshoko robobobo. Hallelujah, Jesus. Na wea to ele mana te aloa e whatutu lunga tangata. Na wea to ele mana te aloa e ke kakalo ma whatutu tangata I lunga e mamai, o e vai o e mawhatia e mawhauwhaunga, ma avenga ma mawhale o langa le nei, o na wea to ele mana. Alua le nei vai aso. Hallelujah. Alua le nei vai aso. Alu kakoso mai lunga. Oh, hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah, Jesus. Agausu ma le pesele e sili lava oe. Hallelujah. Na ma fa faule oe. Wai si tangata le nei vai aso. A watu ele tua ia te oe te alue. E toso mai lunga mfatu mai lunga. Hallelujah, Lord. Sili la.
think I need to share it. O le taimi na whatonu ai le atua Neemia, whai I Utaia, whai au Israelu, e whausia le pā. Whamai le taimi na o ai whausia le pā, o titilo ia ngai tangata Israelu, o whamai le tuspa ia, ua te le lava la pisi, ua tele la pisi, o le si mea taimi na whausia ele pā, e tele tangata, e iei tangata ngā whaitio ia I lātou, matau tā ofi, le whausia o le pā na whaatonu e le atua ia Neemia. Na saula ia Neemia whai po sfuluma fitu. A wana watu e le atua strategies ia Neemia. E iei foi strategies wo mai e le atua ia I tātou. Na mai I la apostolo share mai ia tātou. E iei strategies mo I tātou e whausia I le pā. E whausia I le pā I tātou ainga. E whausia I le pā ia pui tātou whānau. E whausia I le pā I tātou ngā luenga ma giftings a le atua ua tuina mai peina whai mai e ia tauilo. Saula ia Neemia whai upo e wha, mata upo e wha mai. O I lātou na atia le pā, mai lātou na ave avenga, mai lātou na tau tuu mea, ua taitasi mga lue I lona 5 e tasi. Ai le tau I le tasi 5. Whamai le atua iau, o se ata leo oe, o oe, tatou lotu Samoa, o oe o se tangata ua whausia le pā, I te tonu o tau ainga, I te tonu whaulu ngā lii, I te tonu o ngā luenga. You have been doing this. E te whausia le pā I le piki, mai whausia le pā I le upo le atua. No vai le ata, o le tangata ua tuutuli lalo, I le lotu pālangi, na sau safo, whamai safo, e teimi e tatauna tātou tuutuli ai lalo. First time o whaalonga ia safo o whaise upu whapea, I le worship o le lotu pālangi, wa mātou tuutuli lalo. O le ata na mai le atua ia te au tātou lotu Samoa, wa vai le tangata ua tuutuli lalo, ma ua tu watu lana piki, mana me whainga luenga, mana mea tāmuta, ua tu uina atu le atua, ma uvai atu, ua sau le mana o le atua, ilanga mea tāmuta. And I feel like God's saying, we need the power. You need the power. E mana o mea e oe, le mana o le atua, le mana le nganga pa ia, e te alu ai malau piki, e te alu ai male upo le atua, ma fau lau pā. Wa uma le taimi e whai ai I le tātou mā losi, ua o le taimi e whai ai I le mana le atua. Lift your hands with me. Sei saule le anganga pa ia, le mana le anganga pa ia. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Feel my loto. Holy Spirit. Come, Holy
shikadra shikikadra sukudru shikadra shiki kamadra sakadra shikadra shibadra khadrianda dra sukudru shikadra kumbadra gedra sukudru shikadra shikadra ki kambadra shakambadra sikadra shikadra shikadra wow vala awina oi wow vala awina oi elei vala au oi ese tangata elei vala au oi lo tama elei vala au oi lo tina elei vala au oi lo tolua o au ole atua na o vala au ina oi ai lei fausia le nei lalo langi ua leva na o faia fuafuanga mo lowo langa famai ai le atua kumbada shaka badra sika bada shaka bada suku badra shaka bada ole ali lingi mai lo mana ya te oi ole ali lingi mai lo mana le taimi e te moe ai ma le taimi e te ala ai ma le taimi e te alu wai lo tavale ole a saule mana lo wanganga pa ia ya te oi be afa pea e te toatuli be afa pea e te whamawalalo be afa pea e te whamangalo atu isi be afa pea e te leti tilo i tua e te leti tilo i mea o tuai a e ti tilo i luma a e sau i lunga i lo maunga o lo iai lo glory o te lilingi lo mana ya te oe hallelujah Thank you, Lord. Hallelujah. Yeah, but my chat told in later out of Tai. Yele tua amene. Ya la fai wina tatu ye koi mo foi la lole. Ya savali lo oso tatu wa. Ya la fai ul tatu sauninga il pesifoi savali ma oso wa. Uno von gapes. Auro Mario. Remember that song?